Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире сирӗнпе Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Енре крахмал тӑвакан завод хута яма палӑртаҫҫӗ. Кун пирки паян Мускавра калаҫрӗҫ. Сӗнтӗрвӑрринчи 70 ҫул каялла ҫӗкленӗ шкула юхӑннисен шутне кӗртнӗ. Ҫакӑ икӗ сменӑпа вӗреннин сӑлтавӗ. Ҫӗнӗ ҫурта ҫитес ҫулах ҫӗклемелле. Пурнӑҫ тӑршшӗпе пухнӑ тӗпчевсем пӗр кӗнекере. Чӑваш музыкин танлаштару тӗкӗрне патшалӑх премине илме тӑратнӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра Чӑваш Енре ҫӗрулми тирпейлекен завод хута кайма пултарать. Кун пирки паян Мускавра иртнӗ ларура калаҫрӗҫ. Ҫакӑн евӗр тирпейлекен предприяти кирли пирки Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Патшалӑх Канашне янӑ ҫырӑвӗнче те палӑртнӑччӗ. 90-мӗш ҫулсенче Чӑваш Енре миллион тонна яхӑн ҫӗрулми туса илнӗ. Халӗ ҫак кӑтарту ик хут пӗчӗкрех. Хӑй хаклӑхӗ пысӑккипе, сутӑнманнипе иккӗмӗш ҫӑкӑрпа юлашки ҫулсенче сахалтарах ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Апла пулин те ку пахча ҫимӗҫе республикӑра кирлинчен ытларах туса илеҫҫӗ. Чӗртавара сутма пулать-ха, анчах та тирпейлесен самай ытларах тупӑш илме пулать. Ҫавӑнпа ку ӗҫе мала кӑлармалла. Сӑмахран, ҫӗрулми крахмалӗ хатӗрлемелле. Ҫак ыйтӑва хускатрӗҫ те Мускаври канашлура. Ларсон пӗрлешӳ ӗҫченӗ ҫӗрулмипе ӗҫлекен хуҫалӑхсене интереслентерекен проектпа паллаштарчӗ. Ку завод талӑкра 45 тонна пахча-ҫимӗҫ тирпейлеме пултарать. Чӑваш Республикинче хамӑр усӑ курнӑ ҫӗрулминчен икӗ хут ытларах туса илетпӗр ҫӗрулмине. Ытларах ӗнтӗ вӑл ытларахне сутатпӑр. Юлашки вӑхӑтра ытти ҫӗршывсене те сутма пуҫларӑмӑр эпир. Кӑҫал кӑна 18 тӗрлӗ ҫӗршыва сутма май килчӗ пирӗн. Улма ҫӗрулми вӑрлӑхне, хатӗр ҫӗрулмине те ӗнтӗ. Туса илнӗ ҫӗрулмине хамӑр республикӑра тирпейлесен тӗрӗсрех пулать пуль тесе шутлатпӑр. Ҫитес вӑхӑтра ҫак ҫӗнӗ производствӑна, крахмал тӑвас производствӑна аталантарса ярас шухӑш пур. Паянхи кун ӗҫлетпӗр, инвесторсем шыратпӑр, тӗрлӗ вариантсем ӗнтӗ ҫак проекта ӗҫлеттерсе яма. Ҫак проектра ӗнтӗ ҫак проект ӗҫлесе кайма пултарать вӑл тӗрӗс пӗрле пуҫтарӑнса коопераци туса ӗҫлесе пырсан кӑна. Унта ҫӗрулми туса илекенсем те пулма пултараҫ, ҫак кооперацинче тирпейлекенсем те, унсӑр пуҫне ӗнтӗ ҫак крахмала кайран туянакансем те. Сутлӑхри крахмалӑн 30 процентне ҫеҫ Раҫҫейре хатӗрлеҫҫӗ. Ытти вара чикӗ леш енчен килет. Паян республикӑра ҫитӗнтерекен ҫӗрулмин 70 проценчӗ фермерсен тӳпи. Ҫавна май ку завод вӗсен ӗҫне самай ҫӑмӑллатмалла. Туса илнӗ тавара ӑҫта вырнаҫтарасси пирки шухӑшламалла пулмӗ. Кирлех ҫак завод Чӑваш Республики валли. Вӑл нумай фермерсене, нумай фермерӑн ҫемйисене ӗҫ вырӑн туса парать. Паллах, пирӗн ӗлӗкрех пулнӑ Чӑваш Республики вӑл ҫӗрулми туса илес енӗпе пӗрремӗш вырӑн пулассӑн. Халь хӑш-пӗр сӑлтавсене пула ҫак вырӑна эпир ытти регионсене панӑ пулсассӑн каялла туртса илмеллех. Ҫакна шухӑша пурнӑҫа кӗртмешкӗн пирӗн фермерсемпе пуринпе пуҫтарӑнса ҫак утӑмсене тумалла. Канашлура вӑл ӑҫта вырнаҫасси пирки те калаҫрӗҫ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, унӑн вырӑнӗ Канашри е Шупашкарти хӑвӑрт аталанакан территори. Ҫывӑх вӑхӑтра инвестици проекчӗн аталану программине хатӗрлеҫҫӗ. Ӑна экономикӑн Аслӑ Канашӗн черетлӗ ларӑвӗнче пӑхса тухӗҫ. Пӗлтӗр ҫак тапхӑрта ҫураки кал-кал пынӑ ӗнтӗ. Кӑҫал ҫӗр ҫынни уй-хире каярах тухать. Юр вӑрах выртнипе ҫӗр ҫаплах лайӑх ӑшӑнса ҫитеймен-ха. Ҫурхи кун ҫулталӑк тӑрантать тенине асра тытать ҫӗр ҫынни. Анчах та юр сийӗ кӑҫал хулӑм пулнӑран часах ирӗлсе кайманнипе ҫураки ӗҫӗсем те каярах пуҫланаҫҫӗ. Уй-хирсенче кӗрхисене хӑш-пӗр районсенче ҫеҫ апатлантарма пуҫланӑ. Кӗрхи тыр-пула 100,5 гектар ҫинче акса хӑварнӑ. Ҫурхисене акма хуҫалӑхсем вӑрлӑх ҫителӗклӗ. Палӑртнинчен 4% ытларах хатӗрленӗ ӑна. Пахалӑхӗ те лайӑх шайра тесе палӑртаҫҫӗ Чӑваш Ен ял хуҫалӑх министерствинче. 94 проценчӗн шӑтаслӑхӗ ҫӳллӗ шайра. Минераллӑ им-ҫампа та кӑҫал хуҫалӑхсем пӗлтӗрхинчен 20% ытларах туяннӑ. Ҫур аки вӑхӑтӗнче техника юсавлӑхӗ пӗлтерӗшлӗ. Хуҫалӑхсем 296 ҫӗнӗ техника туяннӑ. Ку пӗлтӗрхипе танлаштарсан 1,4 мӗш хут ытларах. Ҫав шутра 119 трактор, тӗш тырра пухса кӗртекен 12 комбайн тата ытти техника. Патшалӑх паракан ҫӑмӑллӑхсем те ҫӗр ҫыннине самай пулӑшаҫҫӗ. Техника туянакансен. Вӗсен тӑкакӗн пысӑк пайне хыснаран саплаштараҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле ял хуҫалӑхӗ валли кӑҫал 3 миллиард та 200 миллион тенкӗ ытла укҫа уйӑраҫҫӗ. Вӗсенчен 297 миллионӗ аграрисем патне ҫитнӗ те ӗнтӗ. Халӗ ҫӗр ӗҫченӗ анасене юр ирӗлсе пӗтессе, ҫӗр типессе куҫ пек кӗтет. Тӗш тырӑпа пӑрҫа йышши выльӑх апачӗн культурисене, ҫӗр улмипе пахча ҫимӗҫе пысӑк пахалӑхпа тата кӗске вӑхӑтра акса-лартса хӑварма тӗллев лартнӑ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Андрей Шоклев. Сӗнтӗрвӑрри шкулӗнче ҫӗнӗ шкул ҫӗклемелле. Киввинче вӗренме майсем ҫук. Пӗлӳ ҫуртне хута яма федераци шайӗнчи тӗрлӗ программӑсемпе усӑ курмалла. Сӑмахран, ял тӑрӑхӗсен комплекслӑ аталанӑвӗ программӑна ака уйӑхӗн вӗҫӗнче кӗме май пур. Кун пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев шкулта пулнӑ май каларӗ. Сӗнтӗрвӑрри хулинчи тӗп шкул икӗ пайран тӑнӑ. 1953-мӗш ҫулта ҫӗкленӗ йывӑҫ ҫурт ҫумне 1974-мӗш ҫулта кирпӗчрен тепӗр ҫурт хӑпартнӑ. Киввинче кӗҫӗн классем вӗреннӗ тата ачасене апатлантарнӑ. 2017-мӗш ҫулта ӑна юхӑннӑ тесе хупнӑ. Пирӗн самый пысӑк проблема вӑл шкулта столовӑй ҫукки. Вӗсем юнашар пин 300 метрта технологический техникум пур, ҫав технологический техникума столовӑйне ҫӳреҫҫӗ. Хӑть те мӗнле ҫанталӑкран та вӗсен ҫавӑнта ҫитиччен утма лекет. Шкулӗнче, тӗрӗссипе каласассӑн, столовӑй пулман. Кухня пулнӑ, вӗсем сӗтелсем лартнӑ коридорта. Шкулӑн кирпӗч пайӗнче тӗплӗ юсав ирттерме палӑртнӑ. Анчах тӗрӗслев ҫуртӑн никӗсӗ ишӗлнине кӑтартнӑ. Сӗнтӗрвӑрри хулинчи Коновалово микрорайонӗнче пурӑнакансен хисепӗ ҫулсеренех ӳсет. Халӗ шкулта 300 ача вӗренет. Паха та тарӑн пӗлӳ илме вӗсем те ыттисем пекех тивӗҫлӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев шкула ял тӑрӑхӗсен комплекслӑ аталанӑвӗ программӑпа усӑ курса ҫӗклеме май пуррине палӑртрӗ. Ҫак программӑна ҫак шкула кӗртесси пирки апрель вӗҫӗнче пӑхса тухӑпӑр. Эпир ҫавӑн пек заявка панӑ ӗнтӗ. Халь пирӗн Раҫҫей Федерацийӗнчи правительство ӗҫлекен коллегӑсемпе питӗ тимлӗ ӗҫлетпӗр ҫак ӗҫ пирки. Анчах та енчен те ҫак программӑна кӗртеймесен те эпир ытти программӑсене те кӗртсе ҫак шкула килес ҫулта туса пӗтерме шухӑшсем тытатпӑр ӗнтӗ. Шкула ҫӗклеме проектпа смета хучӗсем хатӗр. Вӗсем тӗрӗслев витӗр тухнӑ. Ӗҫлӗ ҫул ҫӳревре Олег Николаев Хуракасси шкулӗнче те пулчӗ. Чӳк уйӑхӗн 5-мӗш тӗлне кунта асӑну комплексне йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Кӑҫал Хуракасси шкулӗнче инкек пулнӑранпа 60 ҫул ҫитет. Хӗрлӗ автан 106 вӗренекен тата 4 вӗрентекен пурнӑҫне татнӑ. Вилнисене ӗмӗрех асӑмра хӑварас тӗллевпе кунта часовня ҫӗклесшӗн, хальхи палӑка ҫӗнетесшӗн, вилнисен ячӗсене плита ҫине ҫырасшӑн. Владимир Нагорнов скульптор пӗлтернӗ тӑрӑх, проектпа смета хучӗсем ҫу уйӑхӗн тӗлне хатӗр пулмалла. Олег Николаев пуҫарӑва ырларӗ. Асӑну комплексӗн тавралӑхне хӑтлӑх кӗртмеллине те палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Виктор Степанов. Ҫумӑр вӑйлӑ ҫунипе тата юр хытӑ ирӗлнипе Улатӑрпа Пасна юханшывӗсем ҫырансенчен тухнӑ. Телее, ку вӗренӳ кӑна. Унӑн сценарийӗ тӑрӑх Улатӑр районӗнчи Чуварлей, Ялушево ялӗсенчи Знаменка, Новиковка, Анютина, Низовка, Баевка, Борки поселокӗсенчи 60 ҫурта шыв илнӗ. Ҫӗре яхӑн ҫын инкеке лекнӗ. Раҫҫей шайӗнчи вӗренӳ паян пуҫланчӗ. Унпа килӗшӳллӗн Чӑваш Республикинче мобилизаци хатӗрлӗх йӗрки вӑя кӗрет. Вӑл ятарлӑ хушӑччен тӑсӑлӗ. Вӗренӳ пулсан та инкеке ҫӗнтерме яланах хатӗр пулмалла. Шӑпах ҫакӑ синкерлӗ лару-тӑру сиксе тухсан пур майпа та усӑ курма, кашни утӑма палӑртса хума тата ҫынсене кӗске вӑхӑтра пулӑшма май парать. Вӗренӳ 3 кун пырӗ. Ака уйӑхӗн 14-мӗшӗнче ейӳпе кӗрешмелли, 15-мӗшӗнче пушар сӳнтермелли майсене тишкерӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев вӗренӳ пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине каларӗ. Сирӗн алӑра ҫынсен пурнӑҫӗ. Эсир витӗмлӗ ӗҫлени инкек сиенлӗхне чылай чакарма пулӑшмалла, палӑртрӗ вӑл. 3-7 ҫулхи ачасемшӗн паракан укҫана Чӑваш Енре 38 пин ытла ҫемье тивӗҫет. Ҫак килйышсенче 50 пине яхӑн пепке ҫитӗнет. Халӗ патшалӑх пулӑшӑвне илмелли йӗркене ҫӗнӗлӗхсем кӗртнӗ. Республикӑри ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, пособисем малашне адреслӑ пулаҫҫӗ. Хальччен ҫемьесем пӗрешкел виҫепе тӳлев илнӗ. Кашни ачашӑн пурӑнма кирлӗ виҫен 50% таран. Ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ҫав тӳлеве илсен те ҫемьери ҫын пуҫне тивекен тупӑш пурӑнма кирлӗ виҫепе танлашаймасан укҫа виҫине пысӑклатӗҫ. Тупӑш миҫе ҫын ҫине пайланнине палӑртнӑ чухне 23 ҫулчченхи студентсене те ҫак шута кӗртӗҫ. Ҫемьен хваттер, гараж, автомобиль шутне, ҫӗр лаптӑкне кӑтартмалла пулӗ. Сӑмах май, хулари нумай хваттерлӗ ҫуртра пурӑнакансен пӗр ҫын пуҫне 18 тӑваткал метртан, ялта пурӑнакансен 24 тӑваткал метртан ытлашши тухмалла мар. Ҫавӑн пекех ытти пурлӑх пуррине шута илӗҫ. Нуль тупӑш ӑнлав вӑя кӗрет. Ашшӗ-амӑшӗ тупӑш илеҫҫӗ пулсан кӑна ачисемшӗн тӳлев илме пултарӗҫ. Ниҫта та ӗҫлемеҫҫӗ пулсан тӳрре кӑлармалли сӑлтава уҫӑмлатакан документсем кӑтартмалла. Ҫак пособие пач илменнисен е унӑн виҫине ҫӗнӗлле шутласа ыйтас шухӑшлисен патшалӑх ҫӑмӑллӑхӗсемпе тивӗҫтерекен порталпа электронлӑ усӑ курмалла. Социаллӑ хӳтлӗх пайне е нумай енлӗ пулӑшу паракан центрсене ҫитмелле. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Андрей Шоклев. Муниципалитетсен энергипе перекетлӗ усӑ курма пуҫламалла. Кун пирки правительство ҫуртӗнчи ларура калаҫрӗҫ. Район администрацийӗсен пуҫлӑхӗсем видеоканашлу мелӗпе хутшӑнчӗҫ унта. Муниципалитетсен ҫутӑпа, ӑшӑпа тата шывпа перекетлӗ усӑ курнин тӗллевлӗ кӑтартӑвӗсене энергипе тивӗҫтерекен центра пӗлтӗрех тӑратмалла пулнӑ. Анчах та Патӑрьел, Хӗрлӗ Чутай, Вӑрмар, Шӑмӑршӑ, Елчӗк районӗсенче тӗрлӗ сӑлтава пула ку енӗпе ӗҫлесе ҫитереймен. Калӑпӑр, Улатӑр районӗнче куншӑн яваплӑ специалист ӗҫрен пӑрахса кайнӑ. Ҫавӑнпа та кӑтартусене кирлӗ ҫӗре вӑхӑтра ҫитереймен-мӗн. Ака уйӑхӗн вӗҫӗччен асӑннӑ муниципалитетсем пурте ӗҫе вӗҫлеме шантараҫҫӗ. Энерги тухӑҫлӑхне ӳстерни вара муниципалитетсене федераци программисене хутшӑнма май парать, хушма инвестицисем илсе килет. Пурнӑҫа кӗртнӗ технологисем, ҫак тӗрлӗ енлӗ коммуникацисем, шел пулин те, питӗ тӑкаклӑ. Ку ӗнтӗ шыв енӗпе те, электричество енӗпе те, ӑшӑ ҫитересси енӗпе те тата ытти нумай пирӗн пурнӑҫа йӗркелесе пырас енӗпе ҫак япаласем питӗ тӑкаклӑ. Ҫавӑнпа та пирӗн тӗп тӗллев, паллах, ҫитес вӑхӑтра тӗрлӗ енлӗ ӗҫсем туса пырса ҫак енӗпе перекетӳ майӗсем пурнӑҫа кӗртесси. Енчен те эпир 10 тенкӗ вырӑнне 5 тенкӗ е 3 тенкӗ кӑна тӑкаклама пултарсан, паллах, ҫак ӗҫ пирӗн пурнӑҫ пачах урӑхла пулать. Ҫак укҫине эпир, паллах, ытти ҫӗре яма пултарӑпӑр. Олег Николаев кӑтартусем хут ҫинче ҫеҫ пулмалла мар терӗ. Ку енӗпе ӗҫлекен специалистсен пӗлӳ шайне ӳстермеллине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Ҫу уйӑхӗнчи уявсем кӑҫал еплерех пулассине республика ертӳлӗхӗн ларӑвӗнче татса пачӗҫ. Ҫуркуннепе ӗҫ уявӗнчи митинг-демонстраци ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче онлайн мелпе пулать. Ҫӗнтерӳ кунӗнче вара ытти ҫулсенчи пекех Шупашкар урамӗпе ҫар техники иртӗ. Анчах та йӑлана кӗнӗ вилӗмсӗр полк пуҫарӑва Хусанпа Сӑр хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен ҫулталӑкне халалланӑ ӗҫ фрончӗн паттӑрӗсем акцие интернет уҫлӑхӗнче йӗркелӗҫ. Ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗнче Ҫӗнтерӳ паркӗнчи мемориал комплексӗнче 10 сехетре Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ паттӑрсене асӑнӗҫ. 12 сехетре вара парад пуҫланать. Вӑл ытти чухнехипе Хӗрлӗ тӳремре мар, республика лапамӗнче иртет. Шупашкар гарнизонӗн пӗрлештернӗ полкӗн колоннине, ҫар техникине, парашютистсем вӗҫнине онлайн-трансляципе курма пулать. Кӑҫалхи тепӗр ҫӗнӗлӗх – уяв ӗҫ-пуҫне 65-рен иртнӗ ҫынсене чӗнмеҫҫӗ. Пурӗ вара 2000 яхӑн ҫын хутшӑнать. Вӗсем пурин те кӑшӑллӑ вирус ҫуккине ҫирӗплетекен тест тухмалла. Салют пулмасть. Ку Роспотребнадзор сӗнӗвӗ. Унсӑрӑн ҫынсем йышлӑ пухӑнма пултараҫҫӗ. Ака уйӑхӗн 14-мӗшӗнчен хатӗрленӳсем пуҫланаҫҫӗ. Ҫу уйӑхӗн 5-мӗшӗнче пысӑк репетици ирттерме палӑртнӑ. Ҫавӑнпа тӗп урама вӑхӑтлӑха хупма пултараҫҫӗ. Чӑваш Енре пурӑнакан вӑрҫӑ блокада ветеранӗсене республика Пуҫлӑхӗнчен саламлӑ ҫыру ярӗҫ, парнесемсӗр те хӑвармӗҫ. 76-мӗш ҫӗнтерӗве халалласа республикӑра пура 1900 яхӑн мероприяти иртмелле. Унта 500 пине яхӑн ҫын хутшӑнӗ. Хӑюлӑх урокӗсем, куравсем, ырӑ кӑмӑллӑх пуҫарӑвӗсем тата ытти те. Уявсем пирки каланӑ май Олег Николаев коронавирус инфекцийӗн хӑрушлӑхӗ ҫав-ҫавах пуррине аса илтерчӗ. Юлашки кунсенче чир ернисен шучӗ кӑшт пысӑкланни те сисӗнет. Ҫак условисене, паллах, хӑрушлӑх ҫине алӑ сулса халӑх йышлӑ пухӑнакан мероприятисем йӗркелени вырӑнсӑр терӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Андрей Шоклев. Шупашкарти шкулсенче паян пӗрлехи тытӑм ӗҫлесе кайрӗ. Ачасемпе вӗрентекенсене мӗн тума кирлӗ вӑл? Малалла кун пирки тӗплӗнрех. Шупашкарти 40-мӗш шкулта хими урокӗ пырать. Вӗрентекен сӑмахӗсене вара класра ларакансем ҫеҫ мар, хулари ытти шкул ачисем те тӑнлаҫҫӗ. Шкулсен пӗрлехи тытӑмӗ ҫапла майсем уҫать. Халӗ пирӗн 65 шкул хулари шкулсемпе ҫыхӑннӑ вот ҫак тытӑмпа. Питӗ пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫак информаци ҫак шкулсем хушшинче саланать терес. 1 миллиард теҫҫӗ бит пӗр секундра, вӑл питӗ вӑйлӑ скорость. Шкулсенче обычно интернет вӑл 6 мегабит пӗр секундра куҫать. А ҫак сетьре вара уже миллиард вӑл, конечно, питӗ пысӑк. Шупашкарти 5-мӗш гимнази тата 65-мӗш шкул ҫурчӗсене тунӑ чухне вӗрентӳ наци проекчӗ пулӑшнипе серверсем вырнаҫтарнӑ. Малалла вара унта мӗнпур шкула кӗртнӗ. Халӗ пӗлӳ ҫурчӗсем интернетсӑрах пӗр-пӗрин урокне курма, семинарсемпе ӑсталӑх класӗсем йӗркелеме пултараҫҫӗ. Ку вӗрентекенсене пӗр-пӗринпе тупӑшса уроксене интереслӗрех тума хистӗ. Ачасене вара ытти шкулсенчи ӑста вӗрентекенсен урокӗсенче пулма май парӗ. Кунсӑр пуҫне сервертах аудио, видеофайлсем упрама май пур. Электронлӑ журнала кӗме те интернет кирлӗ мар халӗ. Малашне ҫак тытӑма мӗнпур шкул библиотекине кӗртес шутлӑ. Ку ачасене кирек хӑш пӗлӳ ҫурчӗн вулавӑшӗнче упранакан кӗнекене илме май парӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Ульяна Пятакова, Игорь Зверев. Хӗрарӑмсем больницӑна тухтӑртан пулӑшу кирлӗ чухне ҫеҫ мар, йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳксен те килме пултараҫҫӗ. Тӗп хулари клиника центрӗн хӗрарӑмсен консультацийӗнчи медицина тата социаллӑ пулӑшу пӳлӗмӗн специалисчӗсене пула пӗлтӗр 51 ачана пурнӑҫ парнеленӗ. Ольга виҫҫӗмӗш ачине кӗтнӗ май хӗрарӑмсен консультацине килнӗ. Тухтӑр ун чунӗ вӗчӗрхеннине туйнӑ. Кунта психолог пуррине пӗлтернӗ, унпа канашлама сӗннӗ. Акӑ ӗнтӗ иккӗмӗш уйӑх Ольга кунти медицинӑпа социаллӑ пулӑшу пӳлӗмне ҫӳрет. Вӗсем мӗн каланине, ӑнлантарнине, пурнӑҫра мӗн пулса иртнине веҫех вӗсем ӑнланма тӑрӑшрӗҫ мана, пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Кашни эрнере ҫакӑнта консультацине килме тӑрӑшап. Хӑйсем звонить тӑваҫҫӗ, хам звонить туса тӑрап. Мӗнле япӑх пулнӑ чухне мӗн тумаллине, хӑҫан ӑҫта мӗнле пулмаллине веҫ каласа параҫҫӗ. Шӑпах гинеколог сывлӑх пирки ыйтса пӗлнӗ чухне килте йывӑр лару-тӑру пулни, хӗрарӑм чунӗ лӑпкӑ марри палӑрать те. Кун пек тӗслӗхсем йышлӑ пулнӑран медицинӑпа социаллӑ пулӑшу пӳлӗмне уҫас шухӑш ҫуралнӑ та. Ача ҫуратма хатӗрленекен хӗрарӑмсем, ҫие юлнӑ хӗрарӑмсем, ахаль хӗрарӑмсем консультацине килнӗ май вӗсене медицина, юридици тата социаллӑ пулӑшу тивӗҫтерме пултаратпӑр. Йывӑр ситуацине лекнӗ хӗрарӑмсем килте кӳрентерӳ пулсан, алӑ ҫӗклени пулсан, ҫапах та вӗсем те пирӗн центра килсе пулӑшу илме пултараҫҫӗ. Кунта вӗсемпе психолог калаҫать, социаллӑ ӗҫчен патшалӑхран мӗнле пулӑшу илме май пуррине каласа парать, юридици ыйтӑвӗсене те уҫӑмлатӗҫ. Хӗрарӑмсем вӑтанаҫҫӗ, хӑраҫҫӗ хӑйсен проблемсенчен каламашкӑн. Эпӗ юрист пулса хӗрарӑмсене консультацисем парап, пулӑшап документсене оформлять тума. Хӗрарӑмсене эпир пулӑшатпӑр. Мӗнле документсем вӗсен хатӗрлемелле полицине обращаться тумашкӑн. Хӗрарӑмсен консультацийӗ Чӑваш метрополийӗ ҫумӗнчи хӗрарӑмсемпе ачасене пулӑшакан Покров центрпа килӗшӳ тунӑ. Вӗсем ҫемьесене апат-ҫимӗҫпе, тумтирпе тивӗҫтереҫҫӗ. Нумаях пулмасть ача пӑхакансен уйрӑмне уҫнӑ. Пӗччен ача ҫитӗнтерекенсем е пепкине никампа та хӑварма ҫук чухне хӗрарӑмсем патне пулӑшакан килӗ. Ачасен амӑшӗ телейлӗ пулнине туймалла, тет халӗ Ольга. Пулӑшма хатӗр ҫынсем вара пурах. Чуна пусарса ыттисенчен пӑрӑнмалла мар ҫеҫ. Пӗлтӗр ҫеҫ ача пӑрахма килнӗ 51 хӗрарӑма хӗрарӑмсен консультацийӗн ӗҫченӗсем пепкине хӑварма ӳкӗте кӗртнӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Наталья Мальчикова, Бахтияр Велиев. Михаил Кондратьев ӑсчахӑн чӑваш музыкин танлаштару тӗкӗрӗ кӗнекине Чӑваш Республикин наукӑпа техника енӗпе паракан патшалӑх премине илме тӑратнӑ. Ӗҫе ҫак кунсенче комисси пайташӗсем пахаларӗҫ. Чӑваш юрри-кӗввин паллӑ тӗпчевҫин ҫӗнӗ ӗҫӗ чӑваш юрри-кӗвви урлӑ ытти халӑхсен кун-ҫулӗпе пултарулӑхне тӗпчеме пулӑшать. Калӑпӑр, удмуртсем пирӗнтен самай аякра пурӑнаҫҫӗ пулин те юррисенче чӑваш халӑхӑннипе пӗрпеклӗхсем пур. Кӗнекере пурнӑҫ тӑршшӗпе пухнӑ тӗпчевсемпе усӑ курнӑ автор. Ҫавӑнпа та асӑннӑ ӗҫ композиторсемпе тӗпчевҫӗсемшӗн кӑна мар, пуриншӗн те кӑсӑклӑ пулмалла. А ку кӗнекере ман шутпа вӑл хӑйне евӗрлӗ пӗтӗмлетни нумай-нумай ҫул ӗҫлесе Раҫҫейре паллӑ ученӑй тӗпчевҫӗ пулса вӑл мӗн патне килсе ҫитнӗ-ха? Чӑнах та ҫак Атӑлпа Урал тӑрӑхӗнче пурӑнакан халӑхсем хушшинче нумай пӗтӗмӗшле ҫыхӑннӑ музыкӑра кӗвӗре ҫыхӑннӑ пӗтӗмӗшлесем пур. Ҫавсене тӗпчесе вӑл кӑтартса парать ӗнтӗ, мӗнле-мӗнле нумай халӑхсен кӗввисем вӗсем Чӑваш пентатоники йӗри-тавра пуҫтарӑннӑ, мӗнпе мӗнле ҫыхӑннӑ вӗсем. Чӑваш Республикин гуманитари наукисен енӗпе паракан патшалӑх премине илме тӑратнӑ ӗҫсен шутӗнче Михаил Кондратьевӑн кӗнекисӗр пуҫне Валерия Чеботкинӑн «Композиция и академическая школа» вӗрентӳ пособийӗ те пур. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Семенова, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Сывлӑхлӑ пулӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.